Kotor inten kita jalan, iya, beli lampu, beli lampu, beli lampu, iya. Kalau tadi Assalamualaikum. Bang, mau kemana? Mati, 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 mati. Mana kuncinya ini dia? Kagak pakai kunci. Lah, kagak ada yang ambil. Kagak, siapa yang mau ngambil buat Iya, inten gua? Mati, mati, Kamu mati. ngapain? Udah, Pi, cepetan. Gua mau beli lampu. Deh, banyak lampu di rumah gua. Udah Nah. banyak, banyak. Ya udah, kalau untuk pakai beli lampu. Eh, lampu kamar mandi gua mati. Yang nguburin siapa? Bentar. Ya udah banyak, tenang, tenang. Lu lagi on banget lu. Sini apa duduk dulu. Aduh. Mau kemana sih? Wah, sulit banget ini gua. Eh, gua mau beli rokok gua. Kagak, kagak, udah. Gua pengen anu gua, duduk banget gua. Apa? Wah, gua mau ajak lu ngeronda apa ntar bocah-bocah. Ngeronda. Iya. Lampu kamar mandi gua mati. Mati, mau lu gua matiin? Ya. Galak banget juga. Galak banget, Bang. Apa sih? Apa? Mana ya? Susah banget. Kayak seleng kusut. Gua betah banget. Buset, Betah tuh. banget gua. Ngapa? Mobil. Gimana? Siapa mungkin yang baru ada? Hah? Yang baru? Apaan? Kopi. Kagak ada mobil mah. Beli amat sih, ya iya. Hah? Kemarin temen gua lagi ngantri bae, Bang. Nah. Kemarin dia mah gila. Sembako masih diumpetin bae kopi. Ya, bener. Kagak, gua mah kagak mau bagi lu. Bapak lu pada kemana? Hah? Bapak lu pada kemana? Biasa, nyedit dikit mah umroh. Oh iya, amin. Ya Allah, amin. Gak bisa mah gua ada yang kering bayarin. Iya. Amin, semoga beda, Bang. Lampu kamar mandi gua mati 3 hari. Tenang aja, kasih bantuin ngubur. Ya. Kagak, di rumah beneran, di rumah ada lampu saya ada. Tinggal nyamperin doang. Paling emak nyap nyap, emak nih nyap nyap aja lampu udah buaya. Iya, emang gua kata habis sih emang. Ngapa? Lu ngapa? Eh, tanya Gua pusing apa? Suruh nikah bae, emang jodohnya kagak. Gua kata kagak ada, gua jodohnya belum ada, belum ketemu. Eh, lu kagak punya wadah? Punya? Ya si Sally, Ngapa si Sila pada Wih, siapa? Siapa yang lu sebutin? Eh, mau nyakitin bae, Bang, Bang. Kapan kita kemarin tuh pengen baru undangan, Bang. Penghulu udah kita tag. Penghulu lu tag. Iya, udah kita tag. Ada tag penghulu. di Instagram. Eh, nggak di Instagram, Instagram, aduh. Lu tag. Norak banget lu, Bang. Hah? Kata Nora, terus? Iya, maksud kita penghulu udah bukan kita tag, ya, istilahnya Bang Haji. Wah, kita pengen nikah nih, bangsa minggu depan mah, cuman nggak tahu minggu depannya minggu berapa minggu lagi, begitu. Ya kan, karena emang si Sila, sama si Saleh udah, sama si Sali udah nunggu tuh. Sila, Seli. Iya. Seli apa Sali? Seli, Bang. Iya. Sali bapaknya, Seli, Seli. Oh, bapaknya Sali. Oh, Mas Sali. Iya, Sali. Terus? Nah, kata begitu, si Sila ada yang mau ngaburin duit gede. Bukan duit. Iya, sampai katanya empang tiga tingkat sih. Ya kan saya bingung kalau begitu lah, saya cuma punya empang basement doang. Ah, kalah dia. Ya kalah, emang kalau kata dia mah ke atas kita mau ke bawah. Ya kalah ya. Iya, Emang lu cakep kali kalah sih. gede lah, Bang. Kan kalau kata orang tua selama saya emang paling ganteng, Bang, sekampung sini, cuman emang Allah berkata lain. Ya katakan babah lo, penyanyi lu. Iya, emang bukan apa sih? Lo, kok bapak penyanyi gua juga mau kata gua paling ganteng senang mah. Iya, emang gue kagak salah kalau ngomong begitu, Bang. Cuma emang Allah berkata lain. Iya emang kagak mau sama lu dia. Ibu kan kagak mau Lah emang sebenarnya. dia mah. pacarin dia mau, berarti kan dia kagak mau sama lu, dia maunya sama yang ono. Sebenarnya mah bukan kagak mau, Bang, emang cuma kagak pengen dia. Habis siapa sih emang sama Rijal? Si Rijal, anak Haji Boden. Iya, Rijal. Iya, anak Haji Boden. Gua katanya bapak lagi lucu banget namanya Haji Boden. Ya, iya. Salah lu bro, dia mau bilang kan ini ya BMW. BMW apaan sih? Ya mobilnya si Rijal BMW. Ih, BMW buat nyangkut kuda doang ya. Allah. Eh, lagi nih kalau kudunya mikir, dia mau kalau dipanjerin, kalau sampai si saya si Sila mau, berarti nggak. Berarti emang dia doyan juga sama si Rijal, bukan berarti cuman gara-gara dipanjerin tiba-tiba nikah kagak gitu, Bang, ada prosesnya semua. Kan kalau dibilangin. Cuma kan begini, Bang. Emang ya kan ya, gue selalu berdoa, ya Allah. Ya. Kalau emang si Sila jodoh saya, dekatkanlah. Kalau bukan ya kali dah. Ya kan gue begitu bebas. Ya, tapi kan emang bukan ternyata. Ih, gue merasa doa, merasa gue jadi manusia. Ngapa gitu, kagak adil banget gitu, Bang, rasanya tuh hati gua. Eh, ya, ah, wah, lu nyalain Allah, lu gila lu. Kagak, Bang, kagak nyalain Allah. Kagak ada namanya. Eh, bro, masuk begini. Kalau lu sampai sekarang belum dapet jodoh, Allah berkata lain, mungkin di sana ada yang nunggu lu yang lebih baik gitu. Kita nggak tahu loh Sila ke depannya bakal gimana ntar kalau udah nikah. Nah, kalau misalkan emang sama yang lain emang apa? Siapa tahu lebih baik jodoh lu. Cuman kan hati saya ke dia doang, Bang. Ya, Hati saya nih. Lah, saya jalanin sama dia 8 tahun, Bang. Suwino. Suwinu, iya. Tulus amat lu. Ini mau tulus banget, makanya saya kata udah, wah, ini udah tulus banget dah. Ya kayak kalau begitu namanya lu jagain jodohnya si Rijal. Iya. Tapi kalau gue mikirnya, ya namanya. Sekarang gue tanya si Silanya gimana ke lu? Pas dia dipanjarin duit. Dia emang kan demen, Bang, cuma emang babanya mamanya kan udah sila lu sama si Rijal bae begitu. Iya. Makanya kan gue jadi bingung kalau begitu, Bang. Ya emang, ya udah emang. Cuma hati gue mah rela nih, bagaimana ngerelanya kan gue bingung, Bang. Ya udah, pas lagi ijab kabul taruh sliding. Buset, emang gue Drogba. Lah. Lagi main sliding bae, ada orang lagi main sliding bae. Lah, mentang-mentang gue hitam kata emang gue Drogba. Ya, kalau gue kan pilih sliding doang. Nah, ini lagi ijab kabul, lu sliding tangannya. Begitu, Bang. Ya Bang, sebelum janur kuning melengkung kan kata orang-orang. Iya. Masih bagaimana ini gitu bae, Bang. Bapak saya kan kata udah sila bagaimana, udah ditanyain bae, Bang, bapak saya. Sila gimana? Iya, ini aku udah begitu baik. Udah nanyain baik, Bang. Ya kan kita bingung kalau begitu. Lah, kita mau dijodohin, Bang. Iya. Sama orang kalau kagak masih sila. Aisyah. Lah, lu kagak pernah belanja sayur sih. Lah, Malu tahu pasti gua belanja sama siapa. Gua masih nggak jadi gua. Wah, ya Allah, Bang, itu bocah. Emang siapa emang? Ada bocah sebelah. Siapa? Desi. Bukan, si Desi malah cakep, gua mau kalau si Desi. Iya. Ya Allah. Bocah banget. Iya, makanya. Ya, gua sebelah ini kopi gua siapa ini ngomong. Iya, buset, yang saya gua aja ya. Belum berantem belum. Ngomong dulu yang punya itu. Tepok dulu ya. Iya, tepok dulu. Iya. Ngeri ada setannya kan begitu kalau orang dulu. Jangan kau Bang, baru udah ampok kan. Daripada hidup lu ampek lu tinggalin Sila. Lagi kecakepan Sila sama lu mah mikir apa? Kagak nyetel. Iya. Nih kalau rokok pasangannya kopi, bukan rokok sama kopi. Buset, sama kopling. Lu kalau ngomong sebenarnya gue seblak lu. Suwe. Ya sampai jurus gua keluar. Ya, lu. Terus apa? Ya, lu kalau bilangin lu ketahuan. Pentes banget gaya lu, getir, baru kayak getah. Ya lu sekarang rumahnya gimana? Kalau sama Sila kagak dapet rumahnya gimana? Maksud gua kan begini nih, maksud gua kan gua pengen cerita sama lu, pengen tahu solusi, Bang. Gua mah Solusi kadang emang ya ribut bae, Bang, sama lu mah. Lah, emang gak ada solusinya, udah tinggalin. Orang juga dipancerin juga mau sih. Ya sih, tapi gua mah yakin, Bang, si Sila sayang sama gua. Kalau misalnya dia sayang juga pasti dia kagak terima gitu aja lamarannya si Rijal. Beneran gua. Sakit banget gua, Bang. Ini mah sedih banget ini. Eh, teh. Beneran dah. Sad, Buat gua mah. Sad boy lu ya? Apa sad boy? Ini laki-laki sedih. Oh, gua nggak tahu apa sad boy, ya nggak tahu, mau main bola, Bang. Lewat garis. Apa nih sih? Offset. Oh, offset iya. Hah? Salah ya. Jauh ya, Bang. Pernah ketangkap ya lu. Eh, tuh. Rokok kan ambil aja ya, gue lupa ya. Siapa ini? Ini gua. Ya, gue hidup penyelenggara, Bang. Lah kan emang apa cukai lagi mahal, Bang. Gua ada penyelenggara ini. Olesin pakai ini dah. Buset, copel, bego Lagi emang cepet lu. doang. Jodoh kagak dapet. Makanya kalau nyari rumah di perkotaan di pinggiran, rumah pinggir got, begitu kan nyamuk bae, Bang, isinya. Ya, jodoh kagak dapet. Rezeki jodoh mau udah ngatur. Iya. Kalau rezeki jodoh lo kagak dapat, berarti susah diatur. Iya. Nih, pakai ini. Solusinya maut, buruk. Bang, kan itu juga, Bang, kullu nafsin za'iqatul maut. Apa tuh artinya, Bang? Setiap yang bernyawa pasti Pasti akan akan merasakan mati. mati. Kagak gua, kagak lu duluan di belakangan, kagak gua belakangan lu duluan, kagak ada yang tahu, Bang. Ilallahi marji'ukum wa huwa ala kulli syai'in qadir. Apa artinya itu? Semua yang dari Allah akan kembali ke Allah. Sesungguhnya Allah Maha Kuasa atas segala sesuatu. Ya, iya, mantep banget tuh, coba pegang. Ya, iya, lu dulu mantep. Surat Hud ayat 4 itu gua Iya. tahu. Jadi ibaratnya mah ya semua yang dari Allah akan kembali ke Allah ya, Bang. Seperti masa lalu. Kalau emang ternyata Sila bukan buat lu, bro. Ya kembalikanlah ke Allah, pasrahin aja. Mungkin bukan jalannya lo sama Sila. Mungkin di depan nanti ada yang lebih baik yang menunggu lo. Kalau misalkan di depan belum ada yang nunggu, lagi sian baik gua sama lo. Berarti lo kagak laku lo. Oh, berarti. Kali jodoh lo mah belum lahir, kita tidak tahu. Oh iya, bener. Iya. Udah dibotol banget tuh belum lahir mah. Iya, umurnya berapa sekarang? 32. 22, lebihin 32. Bang. Sumpah, Bang, 22 umur saya. Aduh, lu kumis gua pelang gini nih. Ya. Eh, ini bukan kumis, ini eceng gondok lah, lu masalah. Ya, lu nggak tahu. Ya, sama dong ceng gondok. Sekaliin air be, itu nyerap air itu dia. Berarti intinya mah begini, Bang, ya. Intinya mah Allah mah sebaik-baiknya terencana gitu ya. Ini harus mas baik-baiknya berencana, selalu aja, Bang. Tuhan bersama orang-orang yang sesat. Ya, berarti saya gimana gitu? Oh, salah nih. Bagaimana? Lah katanya santai, saya mah santai, udah diam aja. Bukan gitu santai, maksudnya legowo gitu kalau kata orang Jawa. Biasa baik gitu menjalani hidup, udah santai aja. Lu mau Ciputat? Legosok, Bang. Oh iya, maaf, Bang, ya lah. Emang dia marah-marah mah, eh, apa? Ya, ya tumpah nih baju. Iya, orang kopi cuma tinggal dikit. Sengaja tadi gue selap Gua biar kopi kagak pakai ampas, tadi ampas liungnya gue saring. V60 gitu. V60. Iya, V60. V60. Daripada mulut gue saring. Ya. Ngomong mulu. Lu gua kata apa sih, Bang? Ya udah lu. Udah sama Desi aja dah. Lagi botos sih. Ya emang kalau si Desi mau, gua mau si Desi. Kan bukan si Desi, Bang. Ya, gua udah ada sih gua. Siapa? Dewi gua mah. Macam. Emang sih? Apa? Ya. Aduh, udah. Puyeng gua. Oh ya udah, nonton curhat udah. Next time itu mah. Eh, apa lu? Next time. Eh, next time. Ya. Lu kalau gue tahu. Gue nama di ekspor, Bang. Eh, Oxford. Kayak ekspor. Oxford. Ya, barang lu impor. Oxford. Lama gue soalnya dulu. Ya udah, intinya lu pencerdas siapa tuh yang mau, kalau gua udah Dewi. Ya. Beda, beda, beda. Lah, Dewi mah cakep sih. Lu udah lihat ya? Apa? Dewi. Belum lihat. Ah. Yang mana sih? Dewi. Yang mana? Kagak tahu lu. Dari mana sih? Lah, Ah, tahu itu mah. Bocah Pelita. Yang jalan SMP. Jalan SMP. Yang mana? Lu. Yang mana, Bang? Bocah ngajinya kenceng itu. Ngajinya kencang. Iya. Bukan main lari-larian balik lagi, Bang. Eh. Di mana lagi kencang? Bukan, maksudnya tiap hari mengaji, sholat. Saban hari begitu baik Iya, jalan ya. iya. Ngaji sholat, ngaji sholat. Iya, beneran, Bang. Makanya gue lagi resep kayak ngeliat tuh. Mana pakai kerudung, alisnya bagus. Iya, giginya rapi. Iya, saya udah mau jodoh ya, Nggak Bang. kayak lu mau boncelan lo, ya Allah, koreng mulu. Ya. Coba membuka tangan. Angkat kedua tangan, angkat. Coba kedua tangan. Angkat. Ya ilah, ini apaan, Bang? Bang? Ya, itu apaan, Bang, itu? Kelahar motor pernah nempel. Gak ada, ini ada mobil. Jadi bagaimana nih saya? Jadi cari baik main. Gitu deh ya. Emang yang akan makan, yang datang akan pergi dan yang pergi akan kembali di sini Ya, gitu. pergi ya udah pergi aja. Ya maksud saya masih berputar gitu, Bang. Masih akan ada yang datang lagi gitu ya. Ya ada lagi yang datang, Bang. Jadi kan. Mau ngapain? Ayo udah. Lah, gue mau beli lampu. Lah udah beli. Lah, katanya rumah lu ada. Ya gue bohong baik, gue curhat baik kita gitu. Apa kata? Bohong. Bohong. Bukan bohong, Bang. Maksud saya tadi nawarin kan abang tadi ke rumah saya langsung. Ya. Saya nggak tahu udah kepake sama yang lain kali mah, Bang. Lu Bila tau sama emak kalau centong ke bawah aja habis lu dipukulin. Pantes kagak sila lu begitu sih. Buset, baju gua putih. Ini lu kopi-kopi dulu nih. Baru. Ya. Lah, Ayo lu bareng nggak? Ayo naik motornya dah. Ayo. Lu mau kemana? Hidup kan dari motor. Hidup. Ya udah, ayo Lu jalan. kos. Iya. Udah. Gua pusing banget kata di rumah tanya yang baik. Sila ya? Iya, Ah, lu sila lagi apa? Hidup nggak? Hidup. Dulu, buset, belum nyala. Iya. Ah. Sesuai aplikasi. Iya. Ya. Nambah udah dorong aja dah. Aku udah Kakak, kakak, kakak. Taruh dulu, dulu. Udah langsung mulai. Yang bener apa? Lu bener orang ini.